om ci ahi zongin ah a kimawl theihna ding a cim phawng dingin ah na na zangsak zaw un ah. Khai leh i muh leh simkhawm ni maw, John a lian 20 a neu 31. Hih laibu sungah a kigelh thute pen Jesu Pasian Tapa Khrih ahihna thu na up theih nading uh leh ama min hangin tua upna tawh nuntakna na ngah theih nading uh deihna tawh a kigelh ahi hi. Amen. Halleluiah. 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 Hehpihna tawh zui vo. Topa, Topa, na kammal ka um hi, ka muang hi, na nung kong zui hi. Khutbetna tawh Topa muak zaw ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Lai Siangtho pen Pasian kammal hi in ah, Pasian Kha Siangtho humop hi. Tuni i bulphuh nop ah Lai Siangtho le Pasian kammal a kilamdanna tawm gen masa nuam hi hang. Lai Siangtho pen laibu sungah kigelh hi in, tun ciang hih electronic device tungah hong kigelh in ah, app tomtom tawh hong kigelh in, Lai Siangtho le Pasian kammal. Lai Siangtho sim in ah a malte lot ngah hang a, hilh in, kigen in, i zat nopna munah kizang in ah, i lungsim ah kiciamteh in, mi zong kihan, mi zong kihilh, eimah mahmah zong thalakna kinei. Ahi zongin ah Pasian kammal i sungah a nungta takpi hiam? Pasian kammal na lungtang sa tak tungah a om takpi hiam? Tuni in ah nang le kei kisittel ding hiam? Hih laibu sungah a kigelh thute pen Piancil panin ah Mangmuhna dong Pasian Kha Siangtho humop, Pasian kammal ahih mah bangin nang na muang taktak hiam? Na um taktak hiam? Ahih kei leh lunggulh penin na nei taktak hiam? Kidong sin dih ni. Kidong sin dih ni. I lunggulh penpente pen kilungngai ngai in ah, kiphawk den in, minute pai, ahih kei leh nai pai, minute sim, nai sim, ni sim in ah kiphawk hi. I lunggulh mahmah ahi tui dawn ding, an nek ding mangngilh cih om lo hi. A hun tak ciang zong kiphawk in, i gilkial ma nangawn a kiphawk ahi ve. Ka gilkial in ah tui kidawn le an kine le hoih diam kici pan lo in ah, a nam i zak ciang, i mit tawh i muh ciang, i nasepna ahih kei leh a hun zui in ah, i zin laitak zong, inn ah i om laitak ahi zong, i lungsim ah hong suak in ah kilunggulh in ah kizong ahi ve. Gilvah pipi an nek zong nungsang ah kisik sia thei a maw? Tua leh i kha an ahi Lai Siangtho pen i lunggulh taktak hiam? I muang taktak hiam? Tuni in ah kidong ding hi hang, ute naute. Amen. Amen. Lai Siangtho sunga om thute pen Jesu a kici pa, Pasian Tapa Khrist ahihna thu i tel theih nading, ama min hangin tua upna tawh, tua upna i cih pen Pasian Tapa hi, Jesu hi, kei hong honkhia pa hi. Mawhna thaman sihna, hell meilipi sungah ka kiat ding kim lai hong honkhia pa hi. Ka mawhna khempeuh Calvary singlamteh tungah hong maisak hi, ci a, leitung vantungah min dang khat peuhmah om loin nuntak tawntungna i ngah nadingin ah Jesu bek, min khat bek om hi, ci-in ah Sawltakte in a tangko mah bangin nang le kei in ah nuntak tawntungna i ngah nading Jesu bek hi ci-in ah i um taktak hiam? I muang taktak hiam? Tuni in ah kisittel ding hi a, Lai Siangtho Nipi ni in ah. Hih thu koi pan i zak hiam? I lungsim ah hong suak tawm hi lo ei ve. News pan ah a kigen hi lo in ah, a bulpi pen Pasian kammal Lai Siangtho tungtawn ah a hong pai, a hong piangkhia, kum 1500 sung bang a kigelh, Lai Siangtho gelh mi 40 val in ah kum 1500 sunga a gelh uh a kaikhawm. Leitung lam panin lehang kumpi, a sang pen kumpi pana a niam pen ngabengte nangawn i a gelh. Khatvei lah nitumna lam gam, khatvei lah leitung laizang lam, khatvei leitung in nisuahna lam, leitung bup ah a om minam kim, pau namkim, ngaihsutna tuamtuam, muhna tuamtuam, min le za neihna tuamtuam, a hau a zawng, uham khangnote nangawn i a gelh, tuate khempeuh a kikaikhawm in ah khat zong kitukalh lo cih pen. Gentehna in ah ei Asia lamte i muhna, i thupitsakna le nitumna lamte muhna sandan kibang lo. Gam laizangate muhdan kibang lo. Tulaitak dinmun ka gen, Africa gamte muhdan kibang lo. A kitukalh tampitak om napi in Lai Siangtho sunga muhdan sandan tuamtuam a kigelh pen khat le khat kitukalh lo. Tulaitaka ei nupi papite, i nu i pate, i pi i pute huna a kigen thu, a sandan, a kalsuanzia, a muhdan, a ngeinate uh i san theih loh hol khat om ahi ve. I taten, i tute khanga hong kalsuanzia zong i san theih loh pawlkhat om kha ding zong dawkdawk ta hi. Ahi zong hih Lai Siangtho sunga om ngeinate, nuntakziate pen kitukalh khat zong om lo hi vaw. Kamsang tuamtuamte, siampite, kumpite, minam tuamtuamte gelhte khat le khat kitukalh lo. Kitukalh lo cih. Tua hi cianga Kha Siangtho humop hi cih pen tuni in ah a thakin ah i phawk ding, za 100 muanlah ding, uplah ding khat zong om lo ahihna a masa in ah ka gen nuam hi. Ute naute, Pasian Tapa Jesu a um mi khempeuh si nawn loin nuntak tawntungna a ngah ding hi ci. Amen. Jesu in kei hong um mi peuhmah bangci a, a si hangin nungta tawntung ding hi. Peter in a leitung vantung a tawh Jesu min cih sim loh nuntak tawntungna i ngah nading min dang khat zong om lo hi. Jesu mah in keimah in lampi ka hi hi, thuman le nuntakna zong ka hi hi, kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung thei lo ding hi ci. Kammal theih um hiam? I nuntakpih takpi hiam? I sih dongin a um takpi hiam? I muang takpi hiam tuni in ah? Te naute, tomcing nai lang sung lungngai khawm ni. Lungngai khawm ni. A beisa kal khat kal nih sungin ah America ah bang thu piang hiam? Minam dangte i kim le paam thu gen kei ni, Zomite kim le paam thu. Kum 40, 45, 50 zong pha nai lo i sanggamte mi thum nitak ah ihmu zingsang tho nawn lo. Tunai a thupiang hi. Dahhuai ka sa mahmah hi. Dahhuai ka sa mahmah hi. Zomite kici tawm mahmah hi nah. Cina in, tau in, zato ah lummun tungah kikem kikhoi in a nuntakna hong paisan, hong beisan hi het lo in ah, lupna tung mah lum a zingsang tho nawn lo cih pen cidamna lam panin en lehang, a piang thei thu ah zunkhum sikum zong kum bangzah hiam khat nei thei kha inteh. Sikhang zong nei thei kha inteh. Siavuante in ah hypertension, sikhang pen silent killer ci hi. Daitakah a hong that. Tua hi. Nitak banga hong nuh khauhsuai khawng maw, sasung kua khawng, ahih kei leh sathau, a thau nel, citak a nel cih khawng. Hon khat hi kha in cin. A sikhang ahih ciang ihmut suak zen in ah, naksia kei in ah, a hu bei ciang a nusia cih khawng. Siavuan lamte a genna. Sleep apnea ci in ah, naksiat tawh kipan in ah, sawtna ciang huih kham lo, huih kham lo in ah, minute 1 bang, second 20, 30 bang nak khawl. Gen zel hiang. A hiang Late number 3 tang 5na, lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ah ka thokik hi. Amen. Topa in hong kem, Topa in hong phongphong lai ahih manin ah, Zomite in hih thu kithei kim tek ding ka um maw, ahi zongin ah annual check up zong kibawl tuan se lo. Insurance zong kan se lo. Medicaid ngah kei leh, Medicaid nei in ah kilak nuam lo hi lai. Te naute, online pana a hong en kha ka mipih, ka sanggamte, kiphawk teh in, i nuntakna Topa khut sung om hi. Topa in ah i nuntakna lak masiah pen, i nuntakna, leitungah damna hong piak laiteng a kidam ding hi a. Lam khat panin ah ngaihsut siamna, pilna Topa in hong pia nginge napi in ah, ei le ei i kikep loh, ei le ei i ki-awlmawh lohna hangin ah, a hun lopi in ah leitung nuntakna a hong beisan i sanggamte, khanglaite, thahat mahmah lai ding, an zong ne zo lai ding, na zong sem zo lai ding, lungsim ngaihsutna, ngimna, tupna tampi tak a nei lai ding. A diakdiak America leitang i nopsakna, pilna, hauhna tampi tak lametna tawh America tung hi hang a, bang hang i nuntakna hun lo phat lo in ah beisan cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin ah tua pilna pen Pasian kiang ngen ding hang a, ei lam panin zong sikhante kilakin siamahte i zatui hong tawhte zong i nek tangtang ding zong tuni in ah a telsiam ding le hih ngaihsutna a sangsiam dingin Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. I nuntakna bei leh, i nuntakna hih leitungah bei leh, i nasepna, i neih i lam teng khempeuh thakhat ah a kinusia ding hi a, i manawh nading mu ne leh, te naute, eite hong neipa, eite hong honkhia Jesu tawh i kimu takpi ding hiam? Tuni in ah lungmuanna taktak i nei hiam? Kiphawkhuai mahmah hi, kiphawkhuai mahmah hi. Kum 70, kum 80, kum 90, kum 100. Hih Columbus a ka tuntung uh a, a phua Notara bang pen kum 100 tut a Aussie ah. Kum 100 dam hi. Kum 100 dam. Ngeungau kei. A beng bel tawm, a khuazakna bel kiam tawh, a mit khawng pil tawk mahmah lai hi. Kum 100 dam nuam teng khut lam ci leng zong kilam nuam kei phial le kilawm sa. Ngeungau kei maw. I nuntak tan ding bel Topa khut sung om hi. Bang bai zong sanggam, tuni-in i uppa Jesu, i neih i sanpa Jesu tungah upna taktak bulkip i nei takpi hiam tuni-in ah? A thakin ah kizawn nuam hi hang. Jesu in ah, Jesu in bang ci hiam? Ama nung i zuih tinten ding hong deih Jesu hi. Amah tawh kizom tinten ding a hong deih Jesu hi. Kikhahsuah zel, kizom zel ding a hong deih Jesu hi lo hi. Jesu Honpa le Topa in i san ma in ah, Pa Pasian in Jesu nang hong et tak ciangin ah Jesu mu ahi ve. Sorry. Jesu en in ah nang hong mu hi. Jesu mu in ah nang hong mu hi. En in ah nang hong mu hi. Tua ahih manin ah Jesu i kikal ah palai hong sem in ah, ei pen mi mawhpi mah mi diktangsak, mi gina lopi mah mi hoih, mawhpi mah mi siangtho tangsak i tanna. Bang hiam cih leh a Tapa Jesu mu den ahih ciangin, tuni nang le kei i hoih lopi mah mi hoih i tanna, Pa Pasian in ah a Tapa Jesu na na en ahih manin nang le kei pen Pasian muhna a hoih a tang, siang lopi mah ei mi siangtho i tanna, kilawm lopi mah diktanna, kilawm lopi mah Jesu kiang a pai ding hi veng, ute naute. Topa hehpihna hang bek hi tua. Hehpihna hanga i ngah upna, tua upna en i ngah khak mana ei pen kilawm lopi mah hotkhiatna ngah ding hi ve. Amen. Tua pen Calvary singlamteh tungah Jesu sepna i up manin ah eite hotkhiatna i ngah ding hi a. Tua pen nang le kei gamtatna, nang le kei hanciamna, nang le kei zuihzawhna, nang le kei piakkhiatna, nang le kei hihna khat zong pha loin, i kisak theihpih ding khat zong om kilkel loin ah, Pasian hong hehpihna hang, Pasian hong hehpihna hanga Jesu sepnate i up manin ah, Pasian Tapa Jesu Khrist ahihna thu na tel theih nading uh leh, tua Jesu hang, tua Jesu min tawh, tua Jesu hangin, maw, ama min hangin tua upna tawh nuntak tawntungna na ngah theih nading hih laibu a kigelh ahi hi, ci. Amen. Te nate, tua Jesu min i up manin, tua Jesu i san manin, tua Jesu bek lampi i up manin, tua Jesu bek i zuih manin ei pen nuntak tawntungna ngah ding zen hi ve. Hih thu na um takpi hiam? Pasian kammal i gen na muang takpi hiam? Tuni-in ah kisittel del hiam? Tua lungmuanna i cih pen, tua upna hong pia Kha Siangtho mahmah in ah, a hong pia pa Pasian pen, Pa aw, Pa aw, hong cisak thei hi bawk te. Bangin a ta lungdam maw hiam? Tua Topa kammal khutbetna tawh muak zeizah ding hiam? Khutbetna tawh muak zeizah ding, ute naute. Lungdam maw hiam? Tuni-in tua upna i nei takpi hiam? Amen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin hih Piancil panin ah Mangmuhna dong a kigelh thu khempeuh pen i a ngimna in ah nuntak tawntungna i ngah nading, Pa tawh tawntunga, tawntunga i mankhop theih nading ngimna tawh a kigelh ahi hi, ci. Amen. Tuni-in ah nang na um hiam? Nang na sang hiam? Nang tawh na muang taktak hiam? Tua cih sim loh nang le kei i muan ding khat zong om lo hi. Tua le tua na muan na up pen na hawmsawn hiam? Mite tung na hawmsawn hiam? Na innkuan sung na hawmsawn hiam? Mun dangah na hawmsawn hiam? Na gen theih nading munte na hawmsawn hiam? Tuni nang le kei i sep ding a thupi bul pen tua ahi hi. Ute naute, tua thu in ah i gen ding pen, Jesu in ah nang le kei mawhna tang ding si-in Calvary singlamteh tungah nuntakna pia in ah, tua Jesu sepnate i up manin nuntak tawntungna kingah hi, ci. Gen ding hi hang. Tua Jesu in ah sihna in len zo lo in ah thokik hi. Tua Jesu a um mite, a um mi khempeuh si nawn lo in nuntak tawntungna ngah ding hi. Hell meilipi sungah tuang nawn lo in ah tawntung, tawntung amah tawh mang tawntung ding hi. Tua Jesu in ah nungta tawntung hi. Tua Jesu in ah mang tawntung hi. Tua Jesu in ah thukhen mangpi ding hi a, tua Jesu in ah khatvei mi siangthote la-in hong pai kik ding a, Tua Jesu a um mi khempeuhte a si hangin thokik ding hi-in ah nungta paisuak ding hi. Amen. Tuate khempeuh ummawh thu a gen hi lo, Pasian kammal Lai Siangtho sungah a gen hi. Tuni-in ah Bible study a gen khin hi hang. Leitungah mipilte, leitungah ulian mangpite i gen loh, bhumibhida pinyasiante, nakkhatta, nakkhabhida pinyasiante, tutitana pinyasiante, leitungah mipil honkhatte in ah na na gen mawk uh hi. Leitungah mipil a kicite in zong uplahna kammal khat zong gen lo hi. Leitung paizia, leitungah thu tuamtuam kan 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 ka sawtna ciangah Pasian a om lam proof mawk hi. Pasian a om lam kipsak mawk hi. Na khempeuh a piangsakpa, na khempeuh a bawlpa Pasian om hi. Tua thu pen hih Lai Siangtho sungah kigelh hi. Hih Lai Siangtho pen thuman thutak hi, ci-in ah Lai Siangtho mah hong ciah kik mawk hi ve. Te naute, tuni-in nang he leh kei he leh Lai Siangtho mah i um taktak hiam? Topa mimal khat ciat a telsiam ding thupha hong pia hen. Ute naute, i biak Pasian pen am Pasian hi. Hong haza Pasian hi. Khat veivei leitungah i hih nop khat vei om ciangah ya en ya, koih phot nuam zel hi ve. Koih phot ding, i hih nop teng hih ding, tua ciang kisik kik zel ding in ah Pasian kiang zuan kik zel ding. Am Pasian in maw, amah tawh kizom den ding a hong deih Pasian hi. Amah tawh sunin zanin a lungngai khawm mahmah thu lungngai den ding a hong deih Pasian hi. La uk khempeuh in khut lam dingin, la uk khempeuh in. Lasak uk ing a ci teng khut lam dingin, lasak uk. I vekpeuh uk lo maw le? Denin ah worship lai-in i khut i lam kei a tha i ngah kei lo maw? Na khia vua leh, te naute. Jesu in maw, amah bek mah phat ding a hong deih Pasian hi. Tuni-in na lasak Jesu phatna la hi den ta hen. Love song sa lo ding. Love song sa lo ding. Love song i sak tak ciangah tua i lawm ngaih nu, i lawm ngaih pa, i lungsim a om ahih ciangah tua bek om kei ve, i mitkha leng kei. Na san thei kei le phamawh kei. Na san thei kei le phamawh kei. Gam ngaih la zong sa nawn dah mai ni, gam ngaih la, ai, Zogam aw, ta, ta, ta. Khua le tui ngaihna. Te naute, Jesu itna mah la mah sa ngaungau dih ni. Sa ngaungau dih ni. Hong am Pasian hi ven. Amah bek mah i phat ding. Ok. Zatla net nuam a sa teng khut lam ni, movie. Lam nuam lo phot zen maw. Oi, Jesu movie mah en en leng bang phamawh hia? Khat vei la deih taka thau kikap khong. Khat vei la ta ci kei na, pawlkhat ta science bang en leng pen hi mahmah lo. Fu, ci le ve na, ut na pe pe ta. Zuau bebek, zuau bebek. Hollywood pana bawl tawh bang ve. Ci le ve na. Superman mah leng, dada leng, lala na. Ta ciang, naupang khat in tha ngah lo, a inn khum tung mah lo le, kesuk in a si mah tawh. Tua hi ciangah mihingte i a lungsim a ngaihsut teng uh ahi dan dia bawl pen en kituh khu kha. Tua ahih manin ah tutung Zomi Lengthe a cih pen Zomi Idol pan a hong lai uh in ah ken thupi sa mahmah kai ve. Kisan thei kei le phamawh kei. Idol limlim cih pen. A translate tuamtuam a Google a lem ni cil thu tuamtuam khat hi va. Hi in cin ah, tunin tua a gen nuam hi dihdih keng in ah. A yang i Pasian maw, hong am Pasian hi. Hong am Pasian hi. Tua ahih manin tunin nang le kei in ah Jesu bek mah, Jesu phatna la ci sim lo, phat ding la dang nei keng ci. Agape khui masa nen le cin. Na ngai kik le cin. Jesu phatna la ci sim lo, phat ding nei keng. Phat den hi, pahtawi den hi. La tuamtuam, thu tuamtuam, thu in ah la hi a, la in ah thu hi ci mah bang. I lasak dan ah i lungsim ah hong pai hi lel hi. Facebook ah i lai post-te zong Pasian itna thu bek post lel ni. Lunglen khuangaihna cih khong, hehna, thangpaihna cih khong post nawn lo ding. Pasian tungah i lungdamna, Pasian minphatna, i teci pannate post lel ni tua. Bang hang hiam cih leh Pasian pen ei hong haza ngiat Pasian ahi ve. Ei tawh kikhawl nuam den Pasian. I laigelh khempeuh, i lasak khempeuh, i pau khempeuh Pasian a hisak den ding hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Tua dingin ah Topa in tuni-in ah nang le kei hong gen, hong hopih ta hen. Mangmuhna Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, sa la sa lo, vot la vot loin om nawn ken ci. Ok, ansai a semte, singgah khawng, sushi khawng a semte kitel mahmah hi ve. Ansa i zuak tak ciangin a satna pen 150 le a tungah kikoih hi ve. A vot ahih leh 41, 41 sangah a niamzaw kikoih hi ve. A vot semsem in a 45 khawng ahih leh pen health department teng pai hen ahih leh paisak ziau ding hi ve. A san ahih leh 150 le a tung kisam ahi ve. Tuiso pen bangzah hiam? 100. Tuiso ciang kingah lo, a so i a tungah koih kul lai. I nek ding an nangawn zong tua zahta a limit a nei tingteng, a nei vive ahi ve. Tua mah bang Lai Siangtho in ah, na sat leh sa vet in ah, na vot leh vot vet in ci ngeungau hi, te nate. Tua mah in ah Jesu nung i zuihna zong Lai Siangtho in tua ci-in ah, a ci tei ta zong i cihcih laiteng, i cihcih laiteng. Pasian in kei a dinga bang geelna nei hiam? Pasian i deihna bang hiam? Pasian i geelna bang hiam? Pasian in koi banga nungta dingin ah hong deih hiam cih pen en kithei thei lo. Kithei thei lo. Khatvei la a lum milmial, khatvei la a vot milmial a om zel hi ve. Khatvei la lawng kasa lamah tai leuleu. Khatvei la hih lamah gualnop lam club lamah tai leuleu. Khatvei la hih sungah a tuamtuam tai. Khatvei la, "Aw, Topa mawh lua ing ei, Topa khial lua ing ei." Khatvei la i duh peuh kine ziauziau. Pasian in hong phal ta maw? Hong phal kei ta maw? Gim lua pian kai man tuni bel tawm tawldam nading ah vik phot mai ning he ci. Khatvei la deihtak a thu ngen a kiam in, aw, hihte Topa deihna tawh kituak lo. Hih pen bel kham theih ahih manin ah kham lo ding, Lai Siangtho phal lo ci. Khatvei la sian sawm mahmah leuleu. Khatvei la Pasian kammal, khatvei la ei lungsim pana thusuak, khatvei la lawmte kammal. Bang om hiam cih leh, aw, tua, i siapa zong tua kimawl lel hi ven. Casino pai lel hi ven. Ka ciang kei ka cihna hi lo maw? Hei, i siapa zong tua lawng kasa kimawl lel hi ven. Ahih kei leh i siapa zong tua dawn lel hi ven. I siapa zong tua bang puansilh lel hi ven. Ut bangin ah hi lel lo dia. Ahih kei leh tua nu tua pa zong tua ci hi ven. Mi ki-en kha hi ve. Mi ki-en kha. Leitungah om lai ahih manin ah mi bel ki-en kha mah hi. Tua zong tua bangin ah a pau ziauziau lel ve leh. Ahih kei leh amah zong tua pai lel e, ei zong pai lel ni e. Amah zong kikhawm se lopi, amah Lai Siangtho sim tawn lopi, amah zong tua bang tua bangin a pau lel ve leh ci, mi ki-en kha. I ngei-ate ki-en kha ziau thei. Ute naute, tuni-in ah nang le kei nuntak tawntung nang lampi ah a hong paipih ding Jesu in maw, amah tawh kivawh ngiat ding, kikhih den ding, ama nungzui tinten dingah a hong deih Jesu ahi hi. Amah khahsuah het lo ding. Kim le paam mite gamtat banga ei a zui dingte hi lo. Mite a en en dingte hi lo. Mite mawhna a sin, a sitsit dingte hi lo. Mite gamtat banga gamtat ding, mite pau banga, mite nung a zuizui dingte hi lo. Jesu nung a zui dingte hi hang. A telsiam nin Topan thupha hong pia hen. Tunin den i Lai Siangtho pi in ah kisikna i cih bang ci a, nutsiatna ahi hi ci. Kisik taktak ahih leh maw, a beisa in i mawhkhelhna, i gamtatkhelhnate, i paukhelhnate ahih leh nutsiatna in kisikna hi tuni in ah. Tuni in ah kisikna om lo in bang ci a, kilamthakna om thei lo hi. Kamsang Joel limtakin na gen hi. Tuni in kilamthakna a om tak ciangin ah bang ci a, i gam hong dam ding a. Amen. Kilamthakna om tak ciang, kisikna om ciang, i gam dam, i gam dam kik in ah, lei thupha dat, van thupha. I tate tungah thupha hong tung ding a, i innkuan tung thupha hong tung ding a, i mailam nuntakna hong namtui ding, i mailam nuntakna. Maw, Eden thak a cih pen hih, Pasian in ah kamsang Joel tungtawn a Eden thak pen a piak ding, Israel-te i kisikna tungtawn in ah a khap pen. Tuni in nang le kei zong maw, a beisa in ah i nuntakna, i nuntakna ki-en kik hi lehang, ute naute, ki-en kik hi lehang, aw, kei pen, kei pen khial lo sing maw, ka paukhelh, ka gamtatkhelh. Aw, tuni in ah ka mawhna tua dan, tua dan tek hi ci. Kiphawk ding hi teh. Na kiphawk ahih leh tuni in ah kisikna taktak na neih theih ahih leh tuni in ah tuate nusia in, zing ciang ci ken, thai ciang ci ken. Leitung nuntakna i cih pen i nuntak tan ding kuamah amah khanciat, kuamah muanna, lungmuanna kuamah om lo hi. I kha a ding, i pumpi a ding leh tuni i nuntakna i cih pen tai kidemna hi. Tai kidemna i cih pen bang hiam cih leh, tuni in kisik in, tu in a hoih lote, tuni in a siatnate i nusiat ahih leh ei pen a thakin kilamthakna ngah ding ahih manin ah, leitung mahmah zong Pasian gam i nopsakna, hih leitungah cidamna, lungnopna, tawldamna, khamuanna, lungkimna, nopsakna, hih leitung mahmah zong Topa Jesu in a vantung pan hong paisukpih pen, hih pen en a nei thei ding hi hang. Tuni lungkham a, huisasa, mi neihsa eng a, ahih kei leh mi tungah, ahih kei leh eimah mahmah zong lungkim thei lo, eimah mahmah bangci lawmlawm ka hiam ci a i om ni lo pen, huisa den, thum ni lo, phunphun ni lo, tautau ni lo, lungkim lohna bekbek i lungsim pan hong phulkhiakhia i cih pen bang hiam cih leh, eimah mahmah kisikna, eimah mahmah i nusia dingte kinusia lo. Zaza napi hangin ah, Pasian kammal simsim napi hangin ah kinuntakpih lo. Kithei napi in ah zuih sawm lo. Za zelzel, sim zelzel napi hangin ah, hih kei a ding hi, hih pen tuni a kipanin ah ken hih pen ka nuntakpih ding hi ci-in ah i up a, i muan a, i zuih a hi leh, hih leitung mahmah zong Pasian gam i nopsakna sungah eite a lut ding hi hang a, lei thupha, kha thupha, Topa in a it a tate a dingin ah hong pia hi ci gen nuam hi hang. A tawpna ka gen nop thu ah, a beisa maw, a beisa, Jesu nung i zuihna i cihtak lohna om kha inteh. Khatvei lah zui zel, khatvei lah zui lo zel. Ei le ei kitel ding hi hang. Khatvei lah thuman zel, khatvei lah thuman lo zel. I duhhop huai ham manman maw, ahih kei leh a hang tuamtuam om kha inteh. Sum le pai i cihtak lohna om thei kha inteh. Tukum peuhmah sawm a khat man ning ei ci a ngaihsut khit ciang man lo zel. Tukum bel Pasian hong piak talent, Pasian hong piak siamna, Pasian hong piak Kha Siangtho letsong peuhmah metbawl ning ei. Hong kiseh zong kiseh kei zongin ah ka sep theih bang om hiam ci-in ah kipan ning ei ci. Hi lo zel. Zui zo lo zel. I hih nop tam zaw zel hi ven. Khatvei la ta lumi thiah nuam, khatvei la i vak nopna tam, khatvei la vai tuamtuam om. Khatvei paulap zong leng a nih vei ding haksa nawn lo. Khatvei la deihtaka tha san sisia ding ci-in ah i kithawi laitakin i nupa kal khawng kam kinialna khawng hong om kiau in kikhop lo tawh kizom zel. Tuamtuam kipilhpilh zel hi ve. Khatvei la tu tung peuhmah ka innkuan in tha san ning ei ci leng, i tate khat, pa tuni ken tawh vai nei, nu ken tuni vai nei. Ahih kei leh tuni na tu a kipan bel Lai Siangtho sim ning ei, tuni a kipan thu pongman thu ngen ning ei ci na hi leng, a dang i phone ho le news khat hong lut zel mah. Pu Trump le Pu Putin kimu leh leitung bang ci tam. Lungkham kei, patau kei, i dip in puk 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 ci-in ah lunghimawh zel mah tawh. Khat veivei la khawng sa yauyau in ah Pasian min phat ning ei ci tak ciang i kita khawng na lem lo zel thei mah tawh. Ahih kei leh na khat peuhpeuh i sep ding khat peuh om thei, i vak pak nang om thei. Khat vei nih vei kipel le kipel suaksuak zel. Tua dan a om laitakin tuni in ah Pasian tungah citak zo lo hi. Citak zo lo i hih manin ah, Jesu nung i zuihna ei citak zo lo i hih manin leitungah thupha i san ding na kipelh zelzel hi ve. Na kipelh zelzel. En i hun pen Pasian a ding piak ding, dawimangpa ding pia kha zel. Leitung a ding a pia kha zel. Pasian tungah kicitak zo lo, nungzuihna lam kipial kha zel, kidawn kha zel, kituk kha zel. Tua danin ah i om laitakin ah i kiphawk gige dingah nang le kei i cihtak zawh loh hun nangawnin zong i Topa ei tungah hong citak veve hi. Nang Pasian nusia kha ni teh, taisan kha ni teh, i Topa in hong taisan ngei lo hi. Tunin tua phawk gige ding hi hang. Bang hun, bang hun cih Pasian in maisak zawh loh mawhna nei lo hi. Pasian tungah kiko in. Topa hong citak zo kei ngei. Topa aw, ko le kikhawm, ko kei le kikhawm lo kha zel ngei. Topa aw, ko le nangma na sem, ko kei le leitung nopsakna tomtom ah kibual kha ngei. Topa aw, ka kam kikem zo kha ngei. Mi nupa nawngkaisak kha ngei, mi innkuan nawngkaisak kha ngei. Midang tomtomte nawngkaisak kha ngei. Tunin Facebook ah ka laigelhna, tunin ka kampauna, mi hehsak kha ngei, mi khasiasak kha ngei. Na kiphawk hun hun pen tuni-in ah tuate khempeuh nusia in ah, tuate khempeuh nusia in. Topa kiang na zot ni ni, tunin kilamthakna hi. Na kilamthak ni ni-in ah nang le na innkuanpihte in ah, nang le na innkuanpihte a dingin ah, kamsang Joel tungah a gen mah bangin ah, Topa in Kha Siangtho thak hong bua ding hi. Kha Siangtho thak hong pia ding hi. Nidanga na muh ngei loh lei thupha, van thupha hong pia ding hi. A ki-remodel hi lo, a thak Lai Siangtho ci na um hiam? Na um hiam? iPhone 13, 12, iOS a ki-remodel sangin ah 16 hoih zaw hi. iOS bel nuam tuam sam e, a ki-update. Ahi hang 16 hoih zaw hi ka ciang lei zo nai lo maw? 15 zong nuam mahmah lai. Tua pen a thak a, a kibawl ding Topa'n hong kamciam hi vaw. Tuni na up leh Pasian nasepna na mu ding hi. Na singgah company hong kilamdang ding hi. Na sushi company hong kilamdang ding hi. Kupai sipai i bawlna hong kilamdang ding hi. Na nasepna company hong kilamdang ding hi. Tuni-in kilamdanna na neih nop taktak ahih leh kisikna taktak tawh Topa kiang zuan in. Na tate in maw, nidanga bang nawn lo ding, tun na thu le, na thu hong mangta ding hi. Na nupa kikal hong kilamdang ding hi. Topa kiang zuan ni, Pasian kammal um ni, muang ni. Pasian kammal i muanna in ah, nambat khat i kha ding lungmuanna hi. Pasian kammal a gen mah bangin ah, Jesu i up leh nuntak tawntungna ngah ding hi hang. Pasian kammal a gen mah bang Jesu nungzui tinten i hih leh lei thupha, kha thupha hih leitungah a it tate a dingah Topa hong khapsa hi. I nungzuihna i cihtak zawh kei a hih leh i ngaihsutna, leitung nopsakna, leitung ngaihsutna tuamtuamte ah i pialkhak a hih leh tua thupha tawh kipelh zelzel hi ve. Pasian kinusia kha zel, Pasian kitaisan zel. Phamawh lo, a beisate beisa. Tuni a kipanin ah lungsim takpi tawh na kisik a hih leh Topa in tuate na nusiat a hih leh kilamthakna taktak hi ding a, tua na kilamthakna in ah na khang khek ding hi. Topa mimal khat ciat lawng ta hen. I vekpi in dingto ni in ah thungetna tawh i hun mansak ni maw. Hehpihna tawh mitsi ni in ah tuni in ah ute naute, Pasian kammal Lai Siangtho gen na um taktak hiam? Na muang taktak hiam? Na sang taktak hiam? Na nuntakpih ding, na sihpih dingin ah na muang taktak hiam tuni in? Khamuanna taktak na nei hiam tuni in ah? Piancil pan Mangmuhna dong a kigelh thu khempeuh i a deihna bulpi in ah Jesu Pasian Tapa ahihna i tel theih nading le tua min hangin, Jesu min hangin Jesu sepnate i upna tawh nuntak tawntungna i ngah nadingin ah hih laibu a kigelh ahi hi. Tunin hih Lai Siangtho bu sungah kigelhte a thei bek, a sim bek, a hilh bek, a gen bek i hi hiam? Ahih kei leh na lungsim khempeuh tawh, na lungsim taktak tawh a muang na hi hiam tunin? Tua Jesu in ah ama nung a zui tinten ding hong deih hi. Lungdam ung Topa, leitungah mi tul tampi tak, minam tuamtuam, ngeina tuamtuam, pau tuamtuam, lai tuamtuam nong pia a, tua sungah zong ko Zomite, ko i pianpih kampau mah tawh ka tel theih dingun, nangmah kong tel theih nadingun, nangmah khutmate ka tel theih nading, ka nuntakpih theih nading uh leh bek tham lo in ah tawntung nuntakna ka ngah theih nadingun Topa, ko kam ngiat mah tawh Lai Siangtho nong pia ka lung uh dam hi. Lungdam ung Topa, tunin tua Lai Siangtho sungah a kigelh thute in ah nangma kammal Kha Siangtho humop ahih mah tawh kizui-in a um, a sang, a muang ngiat in ah mimal khat ciat thupha hong pia in. Calvary singlamteh tungah Jesu hong zawhsakna, Jesu sepnate ka up manun ah nuntak tawntungna ka ngahna uh, hih Lai Siangtho a kigelh thute ka um uh hi. Tua upna mimal khat ciat hong pia ta in. Leitung ka nuntak sung tawntung in ah Topa Pasian, nangma nungzui hoih, nungzui citakte ka suah theih nadingun ah Kha Siangtho in tha hong guan in ah lamsak lamkhang ah hoisuk hoito loin ka hihna khempeuh ah nangma min hong thangsak mimal khat ciat, thu um mi khat ciat ka hih nading hong siam ta in. Kote mite in hong et uh ciangin Jesu lim le mel hong muhsiam nading hong hi ta hen. Ka hihna khempeuh nangma minthanna hi den ta hen. I Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna lamlahna thupha in tu le a tawntungin eite khempeuh tawh hong om denden ta hen. Amen.